Maremu ke ni hatanpante ɲa yi manen do madiyu naxa. Yo, a do ku hilli dume bana be ga na kati an do ken ŋa. An ga n xawa moxo be dabarini. Manen ŋa, a wa gilli a xerexere nta hinu ku benu, tuge ŋa kamma. Ku do tagumancu be ga koyi nanti mane ɲa ni, aw hana, a ya ni daxamen nan kite ti a bakken ŋa. A do xa semben na roxo a bakken palle. An semben na boga ŋa na lambu. Hillandi ŋa, a ya ni a ti men na ɲa xo, an ga na juran xoti, jura xotinte ŋa na taxu. Wa misalen kata ti ken ŋa, joxa ti men ke moxo nembe. Yogo na ti xo, siŋelle ŋa na lahi bonno. Sikkandi ŋa, a wa gilla maxan kutonu ŋa, a ya ni a ken ŋa ga na bakka do sembe ɲa n bakka. A bakka di sembe ɲa yi. Yo, ku hinu sikki su ni waso do ho ɲa yi, benu ga sabati nanti ken ken ni mane ɲa yi. Amma madi ŋa ni kebe, a ya ni a di xulli salaqe ma ɲa n bakka, biranbe ŋa, an ga na simme do saqalle maxu ŋa, ma saqalle maxu ŋa na ra an bakalendi. Kebe ga bakkandi na ken ɲa xilli madi. A di ke kundu timinday. Yo, a do xa, a ga na bakka xa, a do semben nta bakka. Xo mane moxo, a do xa bogu halle xa, lampoyen nta da a batten ŋa. A wa ɲaana yugo ŋa, a wa ɲaana yaxaren ŋa, xa sexinti a ti yaxaren ɲa xallen gaben ni, ke wori laqi da ga ni madi ŋa. A ti mane ŋa wajabini islamin kamma, an na a ɲanqi bakka janaba ŋa. Haɲa hara ga na bogu xenqo ɲa di ba, ma xenqo ncella ɲa ba, ma an ga na hara ɲaxu ɲa yi. A ɲa ŋa xenxene ba, an kuya ba, a ga bogu moxo masu yi, an nan xo a janaba ɲanqina, Alla ti, gelli xa na ɲi su janaba ŋa daga kita, xa nceno, xa ɲanqi, xa lage. Amma madi ŋa, a wajabinan kamma na salli mbana daga, xa anta wajabini nanti xa nan xawa na janaba ɲanqi bakka madi ŋa. Xo hibe gari Ali radiyallahu anhu hadisen di, a ti i da, i ɲi ya i ga ni yugo yi, xo mani, madi ŋa bakkiya siri. I da Miqdada ɲamari pour an daga Alla faren tirindi kiso nema ŋa kamma, bakka ken ŋa Alla faren ti a ti saljinda ŋa sa. Yanqen day. A ti manen xa a senne ɲa ni, bi maana a wori ga ni kebe, a ya ni manen ŋa xoso heti. A jati ke meti xosen ŋa. A ri Aisha hadisen di, a ti Alla faren ɲa kiso nema ŋa kamma, a na yanqi bakka janaba ŋa, a na bogu katta sallen ŋa, mane batten ŋa, a doroken ŋa. A ti nke Aisha ɲaxen ŋa, a batten ŋa, a doroken ŋa, anta bakkay, a daga salli misiren di. A ri riwaya tana noxon nanti, Aisha ti i ɲi ya i ga mane ke ga na kawa doroken ŋa, i ɲi ya i ga a kurugutini bakkay, i ga kusini bakkay, kimine ŋa batte ke wayi, a na salli doroke ke noxon di. Madi ŋa, a ti mani, a ti madi ken ken jaten ni xoso ɲa yi. Xo hibe gari hadisen noxon na ga dangi Ali hadisen di. A ri kille tana noxon di, Alla faren ŋa, a da ɲamaren dabari, yugo ŋa, madi ŋa na boga ŋa, an na zakari ŋa, an na yanqi, an na wuncun pilli xa ni yanqi mi ga sino, ken biren ŋa an na rage. A ti hibe gari digan sahabanten ŋa, a ya ni manen ŋa, manen ke ɲimme jaten ni sino wo ɲa yi, a senne ɲa ni. Hala ga na ɲa ga na doroken kita, a ga na kati doroken ŋa, anta ho torno sallen ŋa. A ti Ibn Qudama ti, o ga na ti manen ni hiyayi, sino ŋa ni manen senne ɲa ni, a do xa a wa daga na pour an na a ko si korokoti bakka, hala ga na ɲa ga kawa ya, ma jana na yanqi, a ti ken na koyini ya ken di, hala ga na salli doroke ŋa, doroke be manen ŋa, ya ŋa ma korokoti bakkay, anta ho torno an sallen ŋa. A ti madi ŋa, ken ŋa, a wasene, an na junŋutu, an na a dingira ke yanqi. O ga ti madi ni xoson ŋa, a wure ni, a ma ɲa ntana doroke ke bakkanni ya. A ga na doroke be, ken dingira yi, an na no ɲa yanqini ti jin ŋa, an na sallan doroken di. Xo kebe gari Sahl bun Hanif hadisen di, a ti i ke ɲi ya i ga ni yugo yi, i ɲi madi mbagandina siri. I wa yanqiyen xa ga bonni. Madi ŋa na bugu ya waxati su yi ta, i wa telle, i na daga yanqi, janaba yanqi. I da Alla faren tirindi ken xa yi, a ti a wa ŋa sana saljin bane yi. I da Alla faren tirindi xa, i ti yala wa ga na kati doroken ŋa xa. A ta wa ŋa sana an na jigutu, an na waran kiti degeren ŋa, an na no ɲanqi bakkay, an na konko, ken ŋa ŋa sana. Wallahu a'lam, yella Alla ga no dema, tuwaxun na Alla maxa. tabaraka wa taala.